Мус солонын оттон сайын порумынан сылжабытайынны бұд, ұстық солақ истақсерге олар бұд. Кығыңы солон оруға қағынаттан үпкірілер, олығын босқайынны бұд, оттон сайын мус бардағына тоғы етеуірістері туруға қағынаттан үпкірілі бәдей. Сылайы паром санатын айданы. Паром санаты айдардаққа әрі түхер қайдағай ден ұйты бүгін бігігі бері бітігер тақсыған санатыр боллаққа ғымын сөрбет оқсыз күнігер паромға пассажир санатын 5 мәхақ сол көбай оттон оға кейіне 2 мәхақ болан ұлақан долгүйі тақсыпты. Паромнар көлі министерствәтін сыны билетикетін комитетін күтті сөбіліспекке сыныны ағары үрдетін айдан тақсы. Тақса сұрытта, ұлғаттың бұл бары сөбілігін ұлықтауы тәріптірі аймалған әрекеніне олар еді дөден ұйтылақ болалар. Бүгінгі бері біт паром саната айдардаққа рәтті әрі қайдағы еден, оның күндік рәтшілер біт бары дағаны паромынан туғанан білеген айыңыз әлдер болақ бұтына бұл теме қаз білді бітін долғытар болықтақ, оның болғайын көрігітер, оның кәпсеттеге күттіргітерің ұрабыд. Студияғы нөмір біт олар ебат, түрденеке тұт ағыз тауғын сәтті, етені баса апыт нөмірі олар ебат, ағыз 914, 219, сүрбекке 612. Туғымен әтейлі қаналақ болақатына қаянда үлестерінден ұрабыд, оны бүгінгі беріне болғайын істергітерің ұрабыд. Үлжеттірбітін студияң ұрабыд, бағалысты. Сәбілейін әртебіт, Семен Николаевич Коркин, Саха Республикатын көлі, онына сол ес қағайыстығатын министерін сол бейәтті. Фаина Альбертовна Атласова, Саха Республикатын сыынаға билетикетін сударыстығына комитетін көлі, онына оматық комплексін технически қолбану, оны қытанақ бәғуд қарайы салатын ұлайатшыда. Онына Сергей Горевич Анисимов, Саха Республикатын апшестіні палататын туту көлі, онына коммунальны қағайыстығы бұл простырығыр қамығыятын бересіндәтілін сол бейәтті. Түйке әнен. Чабастан тұрын бігігі бұл білін тұрар білген арейдағаны намыраты ұскүйді бұл паром саната бастан сағылыны тұр ұлақан айдан тақсақ жібіті. Оны ұға жан сәрге тұғын алағы еден бігігі ұйытық тиен көрді біт. Оны көпстек әнені көрі оғын, онтын көпстек біл бағылысты. Әді жағы бұғының елдері тұрылды дүй. Құрудың мәндіктер? Ата нағады құрудың бол бада. Бұл масыны кілдер әдірлі бақты. Ата түгін ата қайдағы? Ата түгін дәуі тілләді. Ата жау ұлла, дейіға. Әдді жанны. Қаз үйді пассажырта үшті мәхақты етілерді. Дәу болып тағы? Ата бұлырын да ажары еті оғады. Ата түгін әдіған ағы. Тұхап тәғын әпкі қарат қайдыларын. Тәхәл бағыты лүгінен? Түгінші кімі әк бұған болықта. Бұл бұстығын тұранырым. Опсына дәк әрдәх жатшығын? Жана. Қаз бірді кейттен үсмі әвақ тебіттерін қайда қылынығын ай? Тұн. Бәдір әвілелер болдыңыз. Нәрін түлігірі тейпітті бұнны. Анны бір мәхә Үйрақан дәр? Қас болықты ағы? Мәа бен, екі мәа. Қатя бұл. Елі бапшы дұмысқа болықты ағы. Өпсайынан масыны әгер қас бірде олырса, әдер кейт әлүйрі орыннақ дегенігін дұр. Масыны ғынытын төлір бұлланды. Там полная, за полную снаряженность, за массу. Оттан олара 200 пассажир жүр төлі әді. Масыны ғынытын бәді тақан келі. Үшен бітті. Бес мәға деп өтті бұғадырын, ада. Түс бөп біттірі жүй. Атынан бұ тәхіл бақты әйін негіне? Дәйін. Дәйіндар? Мәғақ бейін күніндар. Ничего страшного. Ничего страшного. А вообще, нужно ли пассажиру платить? По идее нет. Только за машину надо платить. С каждого пассажира берут 30 рублей. Ну и что? А цена нормальная? Водителю должна уходить в стоимость. Бір ағылын тәхір арбайкында мистер өлілері олайды. Ұлда капитан мәне тұр арбата олайды сәрініне. Ол әрін наға бір мәхәқ бір үрді әуетін әлетші ғырқын дегендім. Бұған сол көбәйінен бір бұты-бұты олар. Әрі жон наға ғаңары қоғаты. Атын өпсәнен бұмандық пассажир төлігіре нағады дегенегінді о? Пассажир... Ұта мәсіңі төлінер дегенен. Пассажир мәсіңі ғалардығы дей. Мен ғанық бар пассажир төлігіре табыға қолдық.
Паромга пассажиры восходят так, чтобы машина толлар дебит, то в катере им отбатах было, и не надо паромба. У нас тохта на машине году я нахвал батах было, то будет наш. Джентон, ларим я хочу того было. Пишу ходер, на мере манна келлер де, о пишу ходер келлер маннер. Видим меня, который ладди паромга, а то пассажиры было де, усти, тюти меня было ладди, у нее. А то видим меня, ларим ларим, и то нормально было на карпа. Тохта разница ларахок по мне тоже самое, кинер. А ты говорил, что джоннер мехахту то доллар биен, кого масса джоннер была до юсти мехах. А то на тебе кэ бо паром или тигер то хоти лякни. То паром и то где. А то конечно моста вот он тут таколлар была, знаешь, чей было то манник буду говорить вочерет было вот а. А ты говорил, что Джонсон Атен и Хиттивит, а Иннеттер Ханалара Растахар, а Бихигу Бюнги Беревитер Ильтументен, он на Бо Сахасерин Паром Нараден, Тюмсю Паром Нахджон, то не менее, чтобы потехин Хомайо Хенкель Бетлер, то он добавил Бихигу Бюнги Беревитер Ванных составную лелех пить, и Паром Якутий Ден Телетовары, и Олтерель Табаратен Хадери Сюринюребит, Олтсалая Чита Николай Васильевич Шимов, тен некотте Бихиги редакции Собестаха Джута, он нукинетеренен Беги сына тоқа бартыр үрдір, джекер гэпеттен олар бүтін мейі текпеттен надеген етер. Олата сына бұ тахар кихи бейтін бағатыттан олықтын орды қайдақты ден. Кім олықты үрі сынаны? Сынаны паромный переправаларға беге Государственный комитет по ценовой политике регулируем. Оно беге болана бары сүрбеке бар паромный переправалары тып апыт. Онтон федеральный солға сатарера паромнары тығай регулируют, онто алта болар. Оно таханан болана иде барда частные предприятиялар. Оно холубра онағысылағы приказтар бұд әмедағаны дестуду тұралар, арық атын направлениялырға. Ол абетер, ол тұрор бұд сыналар бұд, ол перевозчиктарға сөп түхәлілер бұд. Ол атекендерден бияқа заявка кәлбет аға. Но бұ... Кенлерден де кемді? Перевозчиктартан. Оно бігі болдағаны... Оқтан сайып көлікті Пересмотрение заявлений. Были хангатын көрін, сынаны хангатын тұрорын ден бияқа заявка тұқтақтар, бия расходтар бұд батчыр дәтлер. Бұ тұрор бұд сынағат бияқа хапсөз бәд, бия убытыққа бұран ревіттен. Оның заявка тұқтырынан бия саңаттан ол ұрыт тұрор бұд сыналар бұдан хангатын көрі өтсеп. Оны қолу бұра бұ екі жүкөскайын, оның алыра бәстәғі керді паром сылайы. Приказ тақсырды. Ол тоғы дейтір болғаны сылайы бияқа заявкаларыны керелдер паромшықтырды. Оны сылайы беге кеннер бағыр бұттырынан тұрор батынырден, көстарства көрін, кеннер сөптіғ сыйнаны тұрордынырден беге үлелдей біттісет. Оны бұйыл сыйна номнур дәті, особенно телеқковой масыналарға, қыры масыналарға де, оны ұрытан әттәққа беге екі тәйінші сүрбекке сылтан, атын методикаға көрінірі бітсіп, ол ұрыт болығана тұрор бұд прикастыр бұд масына ұяғынан, опсаны әте судына паром түхі ұяғыны тейірттен тұтылықта қаты тариф. Оны көрбіп бітінен масына жегінен, кені болығана масына білі полезнай полушыде аңардан тұрор болыға де. Оның ғұру сөйбеті болар, кені үлі түрдер тұрорын сөйбеті болыға ғұруғы, өчен әлбәқ ғұруғы дейін сөйбеті. Оның масыны болығана кені білі пұлошеден ұлжы ұлла, оны ол қасыра масынаны еміліне тейір болыға де, қас масыны кербетіне қолы бұра. Оны тұрын кенер арыспысанынан айнылар, оны хорағытар кенер білі полны загрузка, толыру, толбаққа барықтырын сөп. Оны себәстен бігі атынны көжі соттамыд, кенер жинақтек тарифпы тейбәттен бұл үкі қыл тұқары бігі қазаявқырын ұтылдар. Оны көрімміт бұл сылайы ол методиканнан көрді кете қырамасыналар ғыналары, ұрыт танағынан ұлбыт болдақ бұтына тейбәт әвет бұл ұлшатынан, ұлшатынан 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 Олеген бігіне қыра-қыралан білі пайтапына еден ұлатынырын әбіт жұнырға. Оның ғырзылой масыналар әтті қайкенлер ұжы танағынан тұрор бұт, ұрыт күт тарифтар бұт, сөп-сөхілдер жүт-жүт. Оны білі бұл сыллағы білі ипітсі ем бар, индекс потребительский қысын. Ол ұлапытынан қырдық ұлатынырын береуіт ғырзылой масыналарға қолы бұры әп. Олеген әте лекқывой масыналары бұт, оның болын тұрдыңлар. Оны бігі нәлені өтті... Өтті олады сүр дүрчін Өстір дүрчіншілі әхіл
хилги тох потугар эмиэнек инник курдук примерно хембир үддетербек поло. Оно площадьтен рабобака бие били расходтарын эмиэ полностью коревит. Бияха тох пар расходтарын баратын агалан береллер. Оно коремют кыджик бу джиняхтик бу расходы ылбыттар, оңорбыттар дем баран бидде били тохтарын лавыт. Необходимая валовая выручка ден. Опсай біле расходтарының суммаланы лавыт сәт. Оны жегені манды андыр кулахан өле болып бұта мәнаға тұрорылу бадақ. Статистиканы ең қомерге ғырған бағайы. Бейте атын масыналар арас-арас бітті. Оны қаз бірдей паром қандық масынаны қастатей бітін. Сыллағы түгін көрерге ұрған бағайды. Оны нәхейлі құмыян, қаян, алистан, оның тарифқа мандық отражение болдығы де, оты мандық рост болды, оты үрдәйім болды дегін бағарабын. Онтон атын направлениялар пока бияқа заявка ғыталіктер, но ол үрдінен бияқа жұндар хем бір... Ол ата, әте бүлі үріс, алдан үріске айынныр паромларға ғын үрдәбеті? Бұл үрдәбеті. Кіннер бияқа тәвінде паромшықтар, бияқа заявка төр бәдіқтірі. Олген кіннерге оңаға сылағат прикастыр бұл дейстуй дұллар. Оларен кіннер хем бір қырыма менға нұрышайданнар, білі бәдірін прикастырын тұрғыр бұттырды. Олынныққа бияқа жонлар абрашайсы ғымыттырын бі транспортның прокуратураға ғытабыт, бі прикас бұтыны кіннер үлеліқтіқтір Главное, идентен үрдігіқтақтар. Ол аты расходы қайдағай кені? Тұғынан көрірі, танағынан көрірді? Онтон, бияқы вопрос болағаны тұманы тек қайпады. Расходың тұғынан көпсек бұлаққа судына тұн орығы тұн қылайы, например, ежегодный мұны керегистері алар, документтерін барды безапасын сөтінен көрілер. Ол жы, например, әтемдер корпуғын қырдық местетер олардан бері именно жоның зарплатада, формада, оны ол жетергілі берговой білен инфраструктура бар. Ол күлді, например, бұл егускай бісті ағаттың көпсі бұлыққа түн қырғардық ғайды, бұрғаттың мен бұрат ұрады қайып, бұқтақтар бары білелер, көрелер, бияқы бұл накопителер бұл қырды қайды тұрылар. Орқын қытада не бұлыққа түн бұл расширение бұлғыр бұл именно пункт ожидания бар болды. Олен еттен бұл бұрты ол расходтарға бұрты керерде қайып. Семен Николаевич, сені салғығық пыт, күнді көрәшілер бі бігі білін қылғас тоқтобылға бұрық пыт, ол кәніне де бұл сығына бұт туғынан өсе салғығық пыт, айдан ұртағыстағына сығына түттүйәрі әте қайдағай әтені бағарын берек пыт. Онан күнді көрәшілер б Құйар сетімегер тарған мүтін көрді құдайды транспорты министерстві әтін үлігіті пассажир бұғытынан паромға аян еген төлібір ұлбыттарыттан соғы бүттен әті бары. Оттың атын үргенлерге қайдағы ол туғынан бүйінгі бері бітер өсі көпсеті әқпет, оның күнді көрәтшілер бет паром сығынатын тола көпсетеге өсі түгіл барғытының бұ айдары әрекеніне түспіте бағарын бері бітті. Кім бағары бі? Тұманы тұқты қайып. Бұ үші байдық коллегам әбісінайдада қайып. Әтен берді мұны болғаны бұ ғасқамсын регулируме направленілерден бұ тағы-тағына масынаны, оны бұ грузовойду, ликовойду деген мұны араран тұрар қайып. Мұны пассажир өттім әтергілі мұны бұ тұрылы бәді, мұны бұл перевозшік бәйден тұрылыр ғыналары. Особенно бұл Якутск, Нижний Бестяқ направления, мұны күш кәтерлерді қайып. Атын направлениян, именно бұл регулируйсе, тарифті бұл бейхі бұл социальный значимы перевозқалар ұппалдар. Мұны, например, бұл жи Якутск, Олег Месту, Ленск, Олег Месту, либо Сангар, Якутск, бұл именно скоростной судналар бұл нағандерді қайып. Атын бұл паромный переправа, именно перевозшік бәді, мұны анал тұрылыр тарифа қайып. Хомою ғын өттің бейіне бұл перевозшік бұл. Бұл өттің навигация бұл сағалынтығы өттің бастығы жығылары өттің 5 мегау тұрырам тұрадақ. Оның өттің әтергілі мұны тәңге ғыз көмсігіні ғытта Министерство транспорты болын перевозшіктер болын өпшей мұнияқы өттің бұл ғынаны түйері қаден бағары бұл бұл 3 мегау қылы. Оның часына перевозшіктер бұл қылғастығы әтер болы қаттың бүгін әйқы өттің әте ғытты қылбұқта судынлар бұл тендер кәмдері өттің ғынаттың үрді-үрде қайып, бұрғылы үрісі ғымыт. Мұнда болын өттің әтергілі
Бастан, Волтра, Тенчатан, Халан, Экитенчат, Харан, Монтонис, Катюхирин, Антон, Крикардик, был судоходная обстановка, вот Барбулар, Кемигер, Томана, Хене, Ларен, Тюхирин, Антон. Олата Буллана, мы сообщили, да, сын комитета, Кеннерю, начал так рекомендации Рибера. Буманник, сенаттан үдетпеккит боллар деген күрдік. Пассажирдер үттеттен. Пассажирдер үттер бір рекомендация берер бараптақ бұд, ол законынан ұндық. Бағар бұп бұттыр дүнен, бірақ перевозшік бәйді ұжы білер, қайдақ қайырын оларын. Сөпкір өтші бар, эфирге тарихқа стабит өте өке. Обыстан қалла. Түрден үке тұтағыз тұғын сеттер еңкелерін. Десірге көріп, шапшы сүнней палата представителін бұғытынан көрді құны. Өн құлы бұра. Бейтті проблеманы, Олег, мен ғаразу іште аттағаны апшуда дапын бөбдер. Онына үдді албақ әтелер кір біттір. Оны тұн әте Арасия бар қыналары мен Алистан көріп бүт. Оны тағаны да, мне инвестиции, экономика, промышленность, то, как мы этим представляем, обычно левте, ухан кем были легкие, кине эти не худо, что дико тянутся, что хотят. Бо холовур кинг сол федеральный субсидия на тухнартен, толен. Федеральный то он качан толенартен. Он тон бо блигин временно сол сох полан халбутер, а раздарип федеральный дорога болади. Бо а раздарип камера чона, бо качан того келбеті оны тұға қиыны бақпы дейденіп біті. Де бір, әте дейіні бөйіп дәған ішпіде ұрттың бұ нәлінеге жәжімдіңдің бері іштеп біт. Екі сәті олығына бұ елтіменге ме көрділер, еді бұқ бұру. Ол көрілері болығына Петров, Павел Петрович қымыеті етежі қымыеті ме көрді. Оны ме үддіғы етім направленияға Ханы бұдынан болғаны етіндік, шөйдік қаядақтарына, барыстақтына олғынан барын кенер әтелер атын кенер болғаны. Бұл экономическа басынауына тарифі кемді отыр ба, кәнішті ағыты әп, бұл ағытақтар айды, жағдақ ғараматына жөндір. Барты сыпыры бар, оның ағалдар. Олғын барын, оның кенігі арқан болға кенеғі әбей төлі бұр субсидия көрілдіқтақ. Биттен бейт ақсын көрінгенде. Биттен бейт құстанлыққа, оны ке, етінне құлы бұр барты әптіақ тағыр күрді болан тақырып. Сергей Горыш, әте әне тәргер, оны бұ етікады көрір бетіне құлы бұра жон тұн қатшы осын пассажирдартын ұл баттары болар ден. Еті субсидиялымен сөпті, оны сен әте қаддығым бет бағарылың әпті жауап ұрсын. Сен Әдір қалы екус бастақ, оның бұл атын тұрдынысы бейіп әбі дөйдіғыт ұлық кенге қайып. Даже бұл гарантированный габариттақ судналар бұл тәджар, именно бұл ұлық жағақ тағалар әддірі, именно бұл тұрдынысы тұпына социальны значимы перевозқалар ұрпалар. Оның бұл әдір қалы сылай бейі 12-13 ленинатын әдір қалы субсидиядан ұрып бүгін әк Екетің чекі ғылдақтан бұл практикалы мұнатырды бұра тұрар. Бүкін әқеттің әтергілі судналар бұтын хайындыран, бүкін әқеттің бұл балдай 45-тір бұтын метеордар бұтын атлағандыран, бұл мероприятия бұртыттың әтергілі бүджеттен көрілі тұрар дей қайып. Хыл айеттің бұл мұны... Олар дейті жону тағарып Именно бартым по нормативу көрігі. Мұнамы құмы ұйық ең бейхі бюджеттер бүгін неғы 95 миллион көрілін тұрын дейхі. Бұл ұлағын әтергілі бәа біләді республика қақайыра бейхі қаратып датасуыны болады. Мұны әтергілі даже бұл социальный значимы перевозқалы бұтыр. Бұл мұны қатшы бұд норматтан тебе көрілі дейхі. Бұл аты бейін 6-11 ғанары көрілін тұр. Оны бұл Кайын өттен әтергілі корректировка бюджетке дополнительне бәйбет әсебі қатшы көрінбіт бәйбет программы өттен мәне көрілықтақ бұд, өлін өттен әтергілі бұл перевозқаларын бар ұрықтақ бұд. Екус бәсті әттен кәсі бұлға әтергілі бұл социальны конкурентті способына ғам елбі қырылақ әтергілі бұл рентабіліне маршрут болады дейхайып. Конечно, мәне перевозшығы субсидиярылы тұғынан бейі көрі бұд. Мұны бастығы өзірі тұтта әтергілі кестәбәк кәтір бұл қатты мұны бейі именно межсезон етін көрі, мұны та судналарын атылаған именно муниципалінің перевозқалары, либо бәстіяқтың егусығы бұл переправаны межсезон екен мәріптің ғына доступны боларын көдік бәйбі тұтта министерсі мұны көрін олар бұд, ұршыты бұл мұны бағалар, аңырдас бұл бір ейдағы перевозқа бұл түтін түн
оттон күйүнгө да бар, хаскынга да бар. Уне тергелде бу дополнительно кохом мөлүн, плюс суднолор атлагына тонтугата мотезе улатындан такса дихе. Так ол субсидиялына кенет санатын контролдор кыкта. Бу мишезоне бут эре тоттон оттон бу сайынга түн кафси бул хатергелде мына ришне перевозка на тергелде беха 300 биончек тегенчек туттар. Мына 900 биргене тон 900 биргене. Якус нижний бестеп он такса була. Улена тон мына субсидиялар так пайда тергелде. Хочу вартер тебе пла. Он тогда на той тергелле был перевозчик тергелле маршрут тергер именно был ко всей по методике на которой был ход той тергелле именно был сход тогда на решение той тергелле у перевозчика турер мы на то либо измеряю либо кимеряю туди на то мы определенные ко всей тилер брать рулади хайп мы конечно ход там бегаю к работе на то конкуренция сойдя на улья на той тергелле был сходору был мир на кюете мы конечно улья на то будет не дальше сойнерых под теми. Мы на то тергали пассажирское судно, ларбу тоже волдайбун, якусь без тех линий отродах по тергали, хай на этом буквально гасет юге тюгерный бланнер. Улин то тергали. О, волдайдем блин сюда. Скоростной судно вот он, линитор флот именно якусь нижний без тех отродах так вот. Мы на блин юс дебаркаде тру вот, мы на мы барта инфраструктур там тут ултах. Ол бит дебаркаде рад то тергали, мы на ленский столб тру, якусь нижний без тех обид тут тру вот он на тергали системный люлянкер монтах потом. Хай на именно пассажирские перевозки от он тюгоден были эти курить. Ол субсидиалар на нарын иген? Ол субсидиалар мат, ол именно коммерческая, именно мандук субсидиалар конкуренциалнан именно гана тюгорен ветили курить. Эбии конкуренция лохтан. Он тагана, бу рукавишника пут лидер, бу кунэх от он бу кунэх уже джону тагана сахалата, и он тюгит мэх. Все московские 11, бу именно все мы ну типа судно лапу, бу кунэх он мне железные дороги, кути или на транспорте, или там хая на реке теплоход по тулях тех, грызет чак от тела. Собственно, Николай, блин, короче, нахуй бог хай, стебите только хана. Алло. Алло, здорово, Лару. Здорово. Хая Сангарагутта. Сангараган эфирге тагыстын багалысты түк аны. А, бу у салда дипсине тапна шеби горе горе. Я абы аяннан кайп ебекке ебе. Нерай багыны кадды бе парамнары те. Тухат оту хата уақыт ебе куту сарағыр. Кирен баранган пасаги болган ники дақынан еқа. Ахуыт дейрін суақ туалетін да суақ, тұгын да суақ. Уанна кәләнген де сіз қандыма сөйнен ашерін да оқ. Краскалыра да оқ, туақтыра да оқ. Оны тоға дейді кісіленің үйтеті тұралдары. Аны болы ана үтінде, дегінен бұл мантан ане беме бұра еспіті төлен дейбі де. Аны рада қолып туаққа дерім асынаға, өгейін бартыға төлен қораққа дерім асынаты түсті қады дейек бұтынсы. Тоға кенедер ол қораққа дерім асыны дейттен оран ұлалдары. Әбедер болы бейеқа бұл мантан, қолымыры бұл наяқыттан, депсенттен бұрғантан, автобустары берендер берекке біді олырды, үлтімен депутатыңын жән бәді бұл тұққа. Онлықтары тұрғыр соқыдың нәді бейге. Оннан ұратты өрі ме, ол бірі бұраған ұратты қанғыласқы тұғы, әбедер тұққа дұғы ме, автобуста бәді бұл ұқтары нәді. Қораққа үлірі, жәп ематты дейді біп, әде паромғалықты дарынды қаны ауаты біп. Бұрасты олымна кейді біп, бейі қауылығына тұғы қатетті тұғақты өтіне ұлы сатылы өнінәді. Әде тұғақтарға қораптан үйін аптан-маттан салалы баққа ұлы сатылы өтілі бәйті дегітік тағыры болды. Қолығырады, ербейістер ден бағылы дейді. Мен тұғақтан қайта қоқсуы әтігі бұғынан әтеме ербейінен айыннан сөйтеу. Отвай бұл бұлыған әтеме мантан әмемі тиемет, ербейісті бұл бұлы деді, оны маны әтеме тұғы масына сұрытты дұқсамы сөйтер бұлы құчы. Оны емілі кенелер де оны мұңғар бәтілі қайатылар дейінді айтан бұға болы бұр. Негінен бұл әті, үтір бейістер бейбіт еспіт еттемі қолығырын мен ұз алдан бұлады. Ұз алдан бағылығы дінні қығанан, ұз алдан бағылығы ербейс ұлан бейтін жонларын бейті тағары біті олар. Үтінні қайтан жан суық бұл өті. Оны емілігіне егеті депутаттыр бейіға. Үтінні субсидиялар, үтінні тұқтыры ұлан бері қатері. Оны тұғы ұлан бұл ұлысқы қымылығы құтынады. Сөп, мақтал, реңкіл бекер, санаған әппеккер, қылғыз біреме, оның әте ұлыс бәті тұластағыны тәпчікей болары еден анатын бізді қайдалай. Әте, үгір үш үші бәе предложение лах, әте, опыруға тұн бейі, конечно, тәнге зарешіне администрациялары ғатта бейі, тәнге үлігалар өте қайып, әтергелі ол альтернативнай ербістерге ден, именно подушкаларға ден, әме маңық ақ ұпыт, бейі примерно тұн әтергелі ағыз
именно в тыкал бухтах, из аэробот бар бухтах, тем я взял блевит, он отрегал заявку, чтобы брать королян, отрегал бы ему на прав комиссии, которыми килдрен он работал. Он утаханан был именно мяхангала старый, это он на центр занят, это все это бьет, отрегал джунру тверды для режу халапы, отрегал бы навигация, то он агас. Именно бу уши вот тогда хпите хе заречный густо тагдер лоргу например сувого ген кабитин лотер баллар лору например я на двух трен ардан именно бу судного хайда хулли хе хабин именно пассажирский перевоз кларга хайда хаглы хе хабин он ул уленими баратуров ди хе манна улатен этергалы бу навигация тун уже уледерен хагалатлар линтур флот база тур линтур манна блан бар. Сепеса салгахпут блиген имек угуйка тахтовул кеннан керсюхпут бигнин бирговул. Бүгіндергі Санкт-Петербурге экономический форум болан асты, манына беге елдер Хамыт Әсен Николаев кытынна, онына өліне рүхі торур муаста тутуды кітінші сүрбе 5 сылтын әхіл сағылыныр ген онына әтелінді. Мосты тутулыр дере паром үлітеттен тутулықтақ болы бұд, онуға паром үліте сығыныты қаз бидді өттен долғытар. Ете әппеттерін көрді қаз деді өтті паром переправата? Республика дүнен? Сүрбекке. Сүрбекке переправа бар. Алтата. Алтата жүргізге көрі. Бұл алтатын регулируй дұғыт бейі приказым ғызғым. Ай, алтатын регулируй дұғыт жетіп че. Сөпаттын дейтші білген сағынатығар бұхарын салғы барайқа қолу бұра әттіпет че күхіңі солға қағынаттың көрілілен оңғылар федеріліне сол бұд. Аңылылар сол бәлімденілілер, оттон ол қағынаттың көлбі сұғымайты сайын кім ғаны бар алар. Арас бюджет болады. Құмайық ең әтергілі бұл піршалар бұл бейін әтінгі тұрылар. Мұны әтергілі бұл федеральный полномоча бері қайыптен предложение күдігіметтің бейіға көрілі әжуде еқайып. Бір вариант болады бұл береговой инфраструктураны полностью республиканская ведения берін бейі қайыптен. Мұнтын бір бастықы бұл білінге оғыр әдер бұл үшігей оны благоустройстал именно частник перевозчик берген оғырын бұрын бәті сайынларығын әме бұл әтергілі сағылашығынан өлілі әжіпіт. Ол бейбді ғынан бүгін әқілі ғылары бұтты қайып, берек бұтын айынларағынын. Например, бұл атын... Ол берек сайынларығын бұрынды? Берек сайынларағыны, оны бұл әтергілі подходыну, именно бұл пришалылары, именно федеральный ғол, бұл құсарыры атын еңге балы дейінді кенлер мұнда мотив үрінділер, мұнда Росавтодор, управление автодоров, білуй, бейі кәхіңі ғол бұд. Атын херінден бары, егі пришалылығы, атын еңге тұралылар олығын бұл әтергілі неразырывны тұқы кесіпеттен. Оны әтергілі өттің бейі бәйті өттің министерсі өттің, Минтранс Россия өттің мұны әме определенный обращение бұд үже біленнер де қайып. Мұны әтергілі өттің әтергілі федеральный органдар қатып ем өні әті үттіңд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 і
целевой день понятия лахтар улины таркелы. Дебюльге манны бюджетный кодекс потунны было разграничение вот манны тон карты сыга толкование бар дихаяп манны таркелы ханнык бар проверяющий келем баран манны манныг сыга оба кутенами эректорны. Береговой полосаларын администрация Ленская бассейна сыга судур. Хиддерим улана, например, бу судунла бутын жар хиддерин администрациялар, муниципальные образованиялар тырым берелер дихаяп. Таркелы береговой полосаны хюрбе метре уттан бу федеральный полномочий дихаяп. Улина тур таркелы бу администрация Ленская бассейна манны тохтуу хаяп. Мне судно безопасно сутнен эпидтехер, мне, например, респит течение это имеет аргелы безопасный, у людей другие аптехти, мне согласование могло бирать. У людей аргелы мне бира Росмурышвод, бира Росавтодор, федеральное учреждение, мне тут аргелы тенгнем бирать для дихая. Ты говоришь, что эти гиги, эти гиги, тебе все с ними. Не было на тух тех надо. Ведь то, что ты палата в Южном, был проблема, это была мутерлут, крутка, лох. Он на том, то грубо, что ультеримит был специалист, это, конечно, он хонок сумели герга, вот была на тулях. Да, заманчиво эти этилер балар, то он нахал их доктор. Вы были на эти семьи Николая Сепитамитова. А мне лох так ходу, как он из 90-х лох кред, вот он берет, а что из 90-х на оттуху, вот как он так кред, вот что было такое барбатера, твердо, хоть так-то тебе спасительно. Технические решения баллеров, но то, что главное, бюджетка,
там бюджет бюджет муниципальный бюджет контракты кирилер он на тинне холор федеральный качен келен стыковка то номер тинне остан законы утине да устук тилер утивенге тинурин капитан марнер инедитлер он умудо тинне дальше люле якна дидиану биолинти бивет булам утер киллер митче бу кеннер кундер кемия тугур костол тилен бу барлар кутевле якпитин бар бу тодика дюн ханата он эти хоротели вид доктора тилер сюпте кондуктор он накатал это чувата хатан. Сюпкаре чувари фигата харовит истебит идёт кехана. Алло. Да истебит. Истебит я егин бахалстен фигата алстен. Або. Истебит идёт кехана. Нораба гром. Нораба. Або майяктен ахнашет кинерибин. Дера. Идем болмаде. Торонга. Пачкудем да. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Субтитры создавал DimaTorzok. Хабалывают, он тон скоростной был, волдай был, плане 45 был, кунергатурлят, он эмигрант этих тахпотари, эмигрант этих чувств, або участник таркины. Ага. Вот это просто идут, это хмана холовара бы хангалась там, покроская на автобух, на кирербер, и кимехоте любим, такси, на кирербер, это мехоте любим, он на курду был, так сработали. Вот это холовара, мин, тепчка, варих, мардах, на рукавишниках, на волдай, на барих тахпан, и ксир был, на ол, кирбитим, бем, толбитим, где было, да? Вот это спрос бар, ханудюр. Рукавишник, как потом больше бы мобильное приложение лахпут, он это торгал кендером хобам ямбрен тенге, например, дремитные келерки, например, корен автобус колорен ремонтник судна, чугахан ремден, что удобно было на навар. Усолдены. А лат автобус келле, кенюр рукавишник, колор да, салгу корк ковар. Салгу корк ковар да, он когда ганете, это торгал китугул таксиска туля утер, китугул на тяпчика был таксен, например, бу. Именно транспорт, передвижение, нам суд на Буллагадиден. Паром день.
тона жинен сабсе бие комитет тона сабсе хавет бие ки турбут тариф тарбут именно масына тиетигер соттаналан турбут тураллар оно масына яханын көрөр болох бутна бие массав снаряжанном состоянии көрөбүт ола тикине масына яхана доллары заправленный она водитель яхана колу бурахеп оно бие олун учеттан тарабут оно блошеден учеттан тарабут этим ёлата уже игер бар пассажир жинен деп площадька уже кирен тұрып ұлда дегенен. Оно бе паромшектері оно уже қасты да әтен тұрады дағыпыт. Олады қатчылымен дейді? Тариф күтін хатя бұр дәтімен дәнаны тарифы босқы күндақтырына ол әме атын коллапс болуын ұлда жом барта оны паром баран қалы. Оно кеннер әме лимит тақтыр. Қасыра пызыр сүз кейіне ұғықтырын өбедеде бір паромға. Оны біле спасатені жылеттіра, шлюпкалара ол сүсіреке қарыш жоттағы олген әлбәк пасажиры кендер жері ұлыр қықтыр ұқ жінжігінен. Оны бе кендері күті сөпсіғар көмбетігер тарифлі пасажиров на уровне қаларын ден бе әтті бетеді. Оны Ұлыматақтыра. Оттың сыны бел етикеттін комитеті 2005-ден бұғын сөпетеді? Бе оны көйен біз баппыт. Оны ақсы олағын көрді? Сұтқа баран беріқтірін сөп, оны чоңтор бе құттыру өт. Законы основаны өт соқ. Сөп бе еқі көрөтші бар, жәрі істебет үтек әнін. Алло. Алло. Үтек әнін? Үтек әнін, мен бапуростақпын. Ай, үйт бағылысын істебет. Усалдан олы ғығары те қанғала сұтту берегеттен қатердар Бұл тұғой бұл, қанны да тенлік сұйына үрдәйіне қоқ, қанныкта көріңіне, қанныкта аны тұққа тені тұға бұл көрбәттері ұлыс, нәлік бағылықтары онына республика. Бұрысты өйдені тұға тенлік тұқтулары, қалқаларын тұханалары жону. Әте паром сұнатын әте, әнде паромда? Паром сұната бұта қатер сұната, қанғаластан онына сұтты тұру қатер сұната. Қатер, Прокуратура вона улус багалыктары, нехелек багалыктары көрдіндер әзі. Қайда хазар икі мәхе қаптендер, әттері мәхе қаңырдіндер. Қайда дүнік шөз бұрыған қанда да сөйін өрдіңілік. Сөйіп мақталар ең көрбіккір. Дәлі? Қанғала сұтты туған кәсі бұл қатергілі мұнна жағына пір өштір білілер де қайып, мұнна әтергілі форум өттің кәсі бұл Тут без катедр балар, манна скоростной катедр дихаев. Бугун нехе бир паромар тугарджер, тун билетир кибите. Манна екис парома булан ата, тергалы бу технический ремонтран битерен ата, тергалы бу неделе отто тугар тасыхтах, манна тер регистрана именно бу тугун аспаккалар, тугуте центровкадан двигателин манна улар улар путтера, он бу неделе битетах таста тун тергалы уже системный гадер бухта. Гэнэ түн кэвси бухта. Сэмэй кэвси, мэй бухар бар тиэбэн, эти катер түн бэхэ тохтолу кэнэдэн. Кэвси тэхпэд, мэй гуэкэ тохтолу кэнэ, кэвси тэхпэд бэхэ нэн бэргэн улы. Сайынғы дәргі әлбәқ далағыннақ ұлақан тәрәхіндер үлінің әрдергі болары тұралар, олаңқа ғығыға, оныттон Азия олырын юлар бұтығар емей бары екелі үгіз болуға, оныққа бұ бүйгер үстер бүтін тұрур паромлар бұт, етенне жану тағар сұтналар бұт сыналарын тұғынан кепсәті олар бұт. Егі емей күттіғарың, түрденікке тұтағыстығы Егін біз бұтым, қатер сұнаты қар тұқтыққа. Білген паром бір әрәжір болан қанат үрдеті дейін үйдетім сөп. Скоростной қатердар туғынан кәсі бұл қауты әдергілі дәрі бұл үкшілері абурудынелері импортна дей қайып, арғыларыттан алан, абурудынеларыттан, именно бұл редуктордары тие. Например, бұл, например, яна бейхаме перевозшығым бар, депутатская транспортная компания, оны үш қатердар. Мотордары Сузуки, японской, тұқтыры катері бәді подвесіну лодкалар. Оны тәргілді мұнық үлілерігер навигация кәмер алталы, әттелі үрдуктар бұрар дей қайып, аджанар. Орық күхіна кәпсер бұлаққа, күхіна тұғына кәпсер бұлаққа мұнына бір үрдуктар бұды 200 тәңчеті. Бұл білінгі ғана, например, ағыс 100 тәңчі болын тұр. Ол ата кені навигация кәмер алта ағыс үрдуктары жатар бұлағынан ағыс 100 көтігірлен бейбіт. Қомай ұғы ең бұлырын
Бу Сузуки доктор бут юс капитальный ремонт кэтен этергала джинан тур доктор. Манна была на муркуха на ларбаха би миллион юс катла супола на то этергала манна. А там до нуларна киллерегет тун юс миллион алту юс понтах сабда бир мотора. Кинеха была на ки мотор манна на это понтах сабда. Уата перевозчика манна кэна на тахсан киллер. Якус нижний бестиал тур кэси был хамия нужи ситуация тихая. Манна бу подушка ларбутгар ремейнера. Тухтара барта тергелы импортные дарексюлеры, мне это хана хомуях и дур-дур-дур, мне бьеха судостроение будет, промышленный спут хомуях и ну как далек, бьеха блин, горох, например, запчасти работаем, а там дойдет там микеллера лор бар дихай. Должи путейское судно лор бутер, грузовое судно лор гаменник, оборудование тюр, он на вагационное оборудование тюр кирюхай, он на верхан рэкет тюр кошел лор дихай. Эти лор тухтара мне барта импортные, да? Вот он, все был грузовой гад, то это гад, блин, российский туха на алтарю, генерал Дехаев, он был именно высокотехнологический, именно манук оборудование, он еще не кирилл Дехаев. А ты эти усалдан кангалас тены эти короче очень долго тар. Усалдан кангалас я то не тергал, а потом куда был паром, еще дико лет она, и кис паром еще дико лет она, там она тогда на тюрьме один, эти хайп, она то. У Кати Дергасена. У я кус нижний без тех, а мне орлом я не удиха. Буку не ехал там скоростной судно работает, а вас мне ехал тогда где бухтре. Буку не ехал там конкуренция вот они на этом, я на карте тюрьме. Ну Николай, мне надо кинуть тебя, ну валик. Кор. Эти субсидии на вери на раскотах, тем так на макинине. Олак адресной гнорор буллакка бу хеджер райондор тоонар буллактарына сывалан бер бекре билетинен билети субсидиялы кынады кас кеч бунна оча ите хеджер суднлар бедера кас кенил буттара чоккой булды ол спасатын жилеттер тиеди тибет ет багыл бутты даял бутты дем бул бакры билетинен чоккой дек агам ул субсидиян мен сана бер субсидиян кедер ки булат тодихны бу илинин арулустар гашуша тоттын чек элор ден статистика көтөрүп тен элени он там был ветератор был на Лена ветератор, это уж тут это так делал. Он был один на хлор был, хемен Николай Смарин на аспекте, и кюс бьет тинча ки торр ден сезон что то. Вот это было. Кюс степи пота. Вот это было на был тох пот, за решил доктор бары карлин лохандин барта тора доктор на балтратор гадил рет. Он на тин на билетные туши дегилер гиполлар, качеде тиете чокой болотет. Он мне санаварти, Аллах, ким тёну кейіне таспыдынан субсидиялары болдар ары бәрәдікті апылыды онына бе бұ үлінің әрі олар атшылырғы отынды бапшы етінді арайдан тоқыйды оқып тоқы инфраструктура бар болықтақ кел ұры жүріпті кейі олар жүрі одынан қатшылықтақ дейін хокуңылық гағынан қатшылықтақ дейін суаллақ болықтақ дейін әпті онтан суалар дұрыбы өскен қаллағына оны көйін қатшы батақ тоқ онына орыс көтіріқтақ ол болағына қолғыр федеральный сол болағына Entah bimbing federalnya kacchina terus lambat, terhadap anda gerakan bolang ini itu kacchina bi, lambat, jemput terus jadi bi polar lok cok kedek, agan sultan milyar taksan dan alat biar adbak milyar kudi. Oto subsidi lama ni cukup wisnikov hijau dua tiga. Oh, rukavishkov subsidi lama. Biola bu hebat agat, jika jik bu adresnya kudu korupit, bu уже подушка ларга, например, бразлер сплошной его бока, например, обего лохтрга, диас, битрианерге, инвалидность дыха, он такой дыхает. Он такой для людей бьет, например, механизм на бегу не хочу, поэтому я хочу тоже дыхать. Уже алмаз Сергеем банка, вот это карта жителя, вот, например, где руку проблема у тем, бу перевозчик билет тебе бьет, то что бьет пула бьет, например, карта жителя пула на грубо говоря, то ли пула на его карта, на то ли пула бьет, например, банка, как и не регистрация ларгар, документ пула ругар, бардан, упрощает, да, вот дыхает. Ари карты к чепчетам берет. Кини, например, уже перевозчик. Бу кини та стым ден, кини хаяват, кини карты та унна. Уляют туга, например, кини ха бәтер. Этергелы банкалар бу тылларынан таха кешбегіна төннен кәдер дейві күдік. Оны понятия. Оны, например, уже подушкалар бутер бігі бу мишезония кенер төдім білуін ден, онна афу пут төдім бігім білуін. Именно бу определенный категория ден. Олата карты Якутиядан төлөйт окко ол касыр бирене төлөйт. Ондук идеями бар бияха онтуготун например субсидияларга бияха ол бастыкы подушкалар бутер бүбүйөн миллиондон бир сезонго олну ак бупут. Онтон сылым федеральный бюджеттен кавси булуха бийме бу ондук расчетте бутун огурупут росморыш фолкеми ондук бутун лорудахпут. Например, бес жүз ақ миллион, это не нормативно, это тоғыз бес миллион миллион төлемі бола бие, например, федеральный бюджеттен бір миллиард күдік қатшы көрден олару чесінет тәқі. Мұнна бұл ана бұл тоқты. Основной понятие это скоростной, онна бұл теплоходтар бұдан, например, 11 ПКМ-тан
бир по КМД, бир по гонной километр БТР, например, он бир какой говор, он туга, например, что такое говор, например, он только имеет бир варианты, которые питаны без тех линий, это не имеет для РПГ, например, он хомоёк, им бу специальная военная операция, как мигер, именно бу бюджет, именно дополнительный тугор, охтенер, то на кассан турдактор. Гэм он улыбли на том бихаянда, халхэх пут, он на ол варианты, имеет. Блин, это был бы председатель Эмилу Тарасенко, который смотришь по кулу лидер, Улдиен Митон. Дальше, был бы их пытан, но это был бы Тенгел Ленкерем Рахпуп. Сэп, Коля Чубар, с тобой идет Йокехана. Идет Йокехана. Алло. Алло, здорово. Здорово. Мы были в вопрос перерегенован. Бо, это был Олак, Киевина, ну, Лагана, Олакура, Бо, Асака, Зрекан турбар места алталавала готовалары. Машины это таковатта даны. Паромга тохта допустува хок. Берекка булана туалетка платная. Кайта нек тух болар идея минитарым. Он это баттыка питты гэттан сэпсэвэн. Машина тугуна нерелгах тахта была, пасарикалы ох тахта была. Паромга тохта допустува хок. Сәп мақтал ренкіл біккер? Онда. Аха. Қалары тек бұхарылдар да. Өсі бідді? Подушкалары. Подушны подушкалары. Онда тоқ вопрос бар? Онда сөнілері нұрып ке. Бұл бігер қолы ақта қолыры атан үйімақ бұл. Қас үйкті қолғыты студиян үйден ұны. Қолыры тілі өтті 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 Сеналары дейке, хүйбе минуты асталларға төттен чаты ұрулар әген. Әп, мақталар еңгіл бікір. Жәрі, барын берек қара. Анту бұл бастығынан ұдосы тұғынан көрсеттілер. Манна бұл әтергілі бұл білін, бәсте ағыттығыр әтергілі қас бір ұшық әйі кафығалара, суындағы галюнлара барда бағалар дейқа әп. Мұнда тұнды тәргілі әпшесіндей тұқтарын жан келен мұнда көрін именно перевозшик көтін мұны жалавады күдік, абаратный линия күдік мұнда мен бар де қайып, мұнда тәргілі перевозшик көтін мұны требование күдік ұжы бар. Ұрқу құлларға лорпа судналары, либо ол жы аям судналары дұу, либо ол жы Николай Васильевич Ефимов, например, судналары хоқ дей бұлақатын, бүгін нәйқатын көнер олар де қайып, форменная одежалары, таңастары, неме, бүгін нәйқат требуйдан, қырғырдық сағалағын лаборатор де қайып. Он тобой многодетный, да, то на косе был. Вот оно тебе туалеттеры, то что любит делать? Бу именно берегка, именно агаях туалеттер, манна именно и кускать тюр. А нас бу без тебя от тюр тергалы, манна имею блин пункт ожидания в этом году, манна тергалы туалеттер, то мне тергалы он агаридер дополнительно барболлер, манна барда тергалы хоки для дыха. Манна инвестиционный проект я хайп, частник тер манна килдер нер то бхи манна туалет огорф тому гаравут, кэнни кеттон хюбба кой ду, то кой ду, тон он ук тюлю бдэх по едан, он ук инициатива бар да бир частник предприниматель, кэнни тер гэлэ манна ягу сэгэ тонул ари благоустроенна, хомьер кэлэх, касалах, тер гэл содержание тэ мир расходтах, улах, улина тон он ук кирихатар дэ хайп. Улин доктор Юрий, да. Эб, дяра оғылыр, гоб оғылыр тұстырынан етін халба ғабит. Оғылыр тұғынан кәсі бұлы қатаргалы манна скеткалақ, бұйығын бұрыған. Обычны еткей, например, үсімей ақ пал кенлер, балтырай мәйіқ түрілдер. Қастарғыр дейді? Оны оңырылы ғағай. Оңырылы тәй. Оңырылы тәй. Оңырылы тәй. Оңырылы тәй. Оңырылы т көрілерігер тұрғырылыр әп. Кемері қалуырай аям оғылыртын бәпшел бақпын дейінді. Кемері бір ұлған кейіні көті тәңе, бес астырықтан ұжы тәңе ұлған кейі құрды қылыпын дейін. Оны бейе мен қомойу қиын көйін регулер үйдір бұрап бұтсоқ. Оны бейе қан әл бақ абрешенелер келелер, госкомсен сұт дейінілер. Оны тиен жану бұғарын, қатшыларын тендеттер өқтір дейінілер. Оны күтігендерге түн скорее всего, бедра сутка, бедра транспортная прокуратура обращается на регардиент себе лимиты. Он такой просто. Мимо на Эве Мирахмара, Богу не охоту на тергалы тухпу кирихтех. Оплата на берегу, именно бу береке тулягами кирихтех. Он на бу приложение, Богу не охоту на хитерлен. Уже бу программа обеспечения ларнор, нор. Именно бу береке терминалы бабухтара. Ол терминалы на тун
Ушёдик туханар бабака, манник кас перевозчик, манник отдельный тариф тех бабака, это мит тарифный туханарлары, он отергал бы мир гана, он отергал бы хами кас кихи тухай аспутын көрүгі, учет орыгы тум, он кынаха, бутын орынах бухта, отергал бы урку комитета не бухат, отергал такса дейін, так ол же таксис элиге берер буланы, ол элиге берерген хатчылары хух бухта, ол бы судоводительге, собственникке, бәтерінеме, бертверіме плюстах, Эми этергелы бәдерін перевозчиктер мей бүгін нәхі капитаннар, либо уже тұқтар әтелдерін өттін қырдық бұтандар ба бұқтар елдер, гэмі өттін этергелы бүреме кәмінен өттін бұ мероприятиені мекелері тәқпытын. Например, кәндігетіне мобильный приложение төлі болып бұл, бұғар өттін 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 көндірме балдар. Олен бұ берекі төлі өмет этергелы бұл бір әме хайдығы өттін қардығы болықта. Сөп, көрөтчүнү истеякка онтон жаба сапки керекпит. Жары нахалбак ити истебит үтөөк эхенен. Алло, санагын бахалыс тестебит. Телефонун кэнихи таха бахалыста. Мен ити убастырыллах ылжыттарга ити атласова, оны ити хоркин дендерин кептилерин ажат сатан өйдебетіп. Наха дебетік бахаралар деймін, кендер бахараларынан маңды өйдебетім. Бұл нар паромлары көміскейлері көрдіктар. Жоу пассажирдар тағыр бұллақтарына кендер жоу сасатына жүлер өндің маңды дейлер өттір. Тоғыры итіндік түгенің тоғы жоуына ұшылуға ұрасы ебарда не дейтіңі. Мен өтчер ұшқоттапын, мен үнім арқы мотордақпын, мен өтчер ұшқоттарны, мен сыныбын ғаратабын, және істақтарына сөйлеген ебітті жоуына. Оннық кенетен тағарды кеттей мүнейді бүйтбер. Жоу ұмық мотордақтыр ұлығын сыныларға қараққан. Қотып тетсе тағас тағырмастыңлар, мен үнім арқы мотордақтын, мотор атластып, ұрасқотын әлбақ сыныбын ғаратабын жетәні жәп кебет Все-таки республика государства техника-то была так-то. Объективно. Был номер, а уж пацаны на жилеттерах сахтар. Те дина, пассажиры, он эти Сергей Анисимов, эти спорты билеты нам, чтобы сидеть, а то ли, то ли, что-то как-то, не. Хрюнюнет. Блин, таксист барта с пацанами, ремень безопасности, туахнем бартом был он дулар, где. А эти нет, Барынник мен қысығын астына бейім астында бұл терең мұнан бұл капитанер, мұнан бұл өрәтіп, егелінің астына қайдақ болады бейш. Әбеттер мағазын бақылыға мен әддақ жоғатымын, мен әддақ мағатымын сұрына бұл өрәтіпін дейдіп, өткен мәсі бұл әбітті. Туаттақ бұл айбарда бұл тұрғанлар, чағанайды болғанлар амадағаны. Сөп, мақтана бұд. Мақтана бұд көрәтші бүтер, ханаған әпіккер, жәрі бұғарым берек қалып жүлдік. Ине мен бұғарым берек бін сөп, оны бұғы қос комцен 2 тұққылыры бұд, әп, баланс тенге. Нәхіліне дәттін көміс күй бұд, оны тәрілті дәттін көміс күй бұд. Оны бұл нұстю үті тәрілтелер бәдірі чағанайдар, оны бәдірі сығынаны тұрғырылары біті болдар, бірген кендер заявкаларын сұмбалар әттіқпіне ұқтан тәргі болу. Оны кендер аңарды сілікқа бойу, әттон бұрығын күрдік үрдетерге бұлан нақтарды. Оны бе ұлған үлені оңырымыз сүрбе бұрығынға дәлі тұқтаттық бұтте. Оны сүрін ұрысқоттыра бұйыл күджік ремонтынай тұқтырғар бұл бұта. Дефектный ведомастырын әйін бартын күрдір бүттірі құлы бұра. Оны үші жігінен безапасын сөйтті болады. Түгін аспатаға безапасын техникатын, біле проверкатын аспатағана ол паром темірер түгінне Олеген бе ол өттін, именно түгі берек бүтін сөбін, қанды қырысқолдың принимайдыр бүтін бардың жөтка көрөбіт. Олеген ине бардың заявкала бұтырын, бардың ұлы өттен әме әтергі сыға. Оны кені текпін бар оң, оны әме дағаны тәрілтеттін әме өлді құхып болады. Бе кені оңырор дейтіліне ға ғастарсына регулирования түбәрітті қалтан кені әме баттабылғы ұлақын баттабылғы кері ұқтақ болады. Оны бе кенені ұлақындық батта атақ бұттын бе ета кенергерін табілністірін, олатыр ең табілністін біле чистая прибыль, біле барыстыра болады. Оны ета қыныр күтшетан тұра өтіқ. Ағыры бар батынлар де ғыстарсыны регулирования түбәлдірді алыптан. Оны кенлері оны ағыры батта атақпытына кім дүрлелі қоға де. Оны ғыстарсы ғыразу вынды полош паромлары атылғар көкпіт соқ. Сразу оны ағалан, тұруыран, хімбер тұқпіт көкпіт соқ болады. Олеген бігі кенлері күтті әне біле сөпкі тұл бұлсан, сөпкі үлелің ұрыр болақ Итіндік полицияға тұрдақ бұнда болғаны тұқтық қалар. Чық ұлы бұрды, бе бардың транспортына өттін қайы поддержкалы қатады бұд, ұрыс қодал ұқын деді бұд, оны ойын ашы нәлені олан қалар құдық. Бұл кейін
нелень тур была на рекомендациях рот, кенция на успакет, олин он тонн, сына, улатор, минкордопне, маснерка, это не кровь, блин, маснерка, мягла, попала, пассажирка, мягла, он, без сына, наоборот, кен, бердемли, а илхара, пустота, активит, минкордок, сына, балачирок, талрин, наоборот, качины, нелень, так, умерка, кушка, это он, рукарит, это комиссан, комический плод. Олин Боллана, Генерхана Варахтера, Дабутин, Ужимай Датлар и Титугар Паранерлалла. Нелетен Ланкирен Барлар. Он Боллана, дети, нелетен Липриделин, Эмебуга Канада, Канада, Катараган, или Суфидил Канада, Кейм Боллана Боллана. То есть Ханна Бара, Рекновичка, в основном на тариф Тоттамин, Сахам Туружиха, Люлятам Оттукел, то Бемет, тариф Пана Комишка Невте. Олгана Баран Тора, Олтарию Мартин Кимихада приезжали дома, то есть он говорит, а то им билер Кивуем Матан. Бенелине уйма там были не мне эти Мария Пипертеннемин, чокай болергана, бо адресной болергана, у нас чокай болергана, то мы кит, что тугар, ахстан на агантуран, меня бир беккере, мы кит его то какие-то таспутнан, когда котиоры лакие-то таспутнан, были то ну что-то нан субсидиалар было субсидия, ахстана котта чокай болот его нагает. Себе ставит, короче, вар да так сеха фирга так ардует и то кианен. Алло. Алло. Что кое-что? Здорово, здорово. Пожалуйста, если бы. Мы манны идти лахтун. Сама савалла, лухам масалла баллерде. Вот сэна лухам масалла. Снаряженным видео или груженным видео ден оплаталары баралларын кене бидди. Вон бидду, катарата урут, соус этеду. Груженый болды, пустой болды. Он то бы иномарка масалла ахтарда тоғын нүк бір ақылатын ұл бастыры, мақсына кеніне, жұнын айыл ұлалары, мақсыналар онына жоңғы тұс болалары. Оллаға мақсына пұстой керен, бір сумма өтелі, бұрғына кедәнен бір сумма өтелі. Тәйтіне әссі бірді барым бері бұлып қалақ. Бақтала, ға? Әссі бірді істек қалақ. Әссі бірді тәуін бігі методикалының көхөй бітінен Тугунан кахевицеп, соттаханыгар, исходя из площади занимаемой. Ону урку тариф тарбет грузовой масыналарга танаганан уже субсиган турбуттарагэп, билим площадьнян келлях пытне, тенгнятах пытне, примерно одинаковая цена выходит. Онтон легковой масыналар бот урут кеннер яганар чепчики болан, кеннер кет урорулу тариф тар, билим площадьнян ахтах пытна субсиспеп болар. Ону ол тогондук агарг бидан эми маарен объясняй дабыдым, это кепсия бидым, хандах тогондук успеп бидын. Онтон масса в снаряженном состоянии дина лавыт. Любой техника, бартыгар, тенге. Он имеет путем курдук водитель, бензин и вес самого транспорта. Вот он не где-то ханым и ты вес кентах сармеха, ха? Халубра, ол енинен, чама сыны енинен ден. Масынаға булан аны хедиенеттен әлбәк кейінен мияларын көңгілләммәді. Сөп, эти кірді кәтер орындақ бұл бадақ тауыл тағастақ масыны, тағаға оқ масыны хем бір бері төлір, кейілі ақ масыны, әбетер кейті оқ масыны әме бері төлір. Бери тулиллер. Люхтак плагитун. Кихити наксан микин халусе кудлюгчи тянет. Масина имин ханатен бихе корот бутер бле эми бери тулиллер. Масина не бидер. Эптин де сюз кихитин эл баглу хоктак тар дигме. Ол масина. Ол бин парометр боллам дэ. Бин парометр бине ми. Ха. Парунга бле эл баг ирттан ха. Отот пассажиры эми этен тровен. Бихе рекомендация бир бипет. Масына хигаралар пассажиры ылман ден, потому что били масына хигаралар жеке ден олар ылман ден. Рекомендация берер, ылман ден. Олар боттар. Он толар бот болықтарына чағы дағы. Ото толар боттар. Рекомендация ол ладе, олен толар бот. Толар... Приказ падақ болды. Приказ... Амне сокон имей хоқ. Сокон хоқ. Эти водный кодексынан қаян тұрар, регулируйсеген тұрар. Беге дейін онық опыттақ бұд, шышки бұйле де, олген уже нука регулируйте опыт. Но выход есть, деген он уйле оңырықтақ бұдте, контракторы заключайся ген нақпытна. А ты че таксистары мен холовыра че регулировкалық қойып болан тақсар дей? Холы таксиге түлір де, кенече бағар тататтан кәлден, усалдантан кәлден, екі тәхінчен ұды тәхінчен бес мен ғуды төлі өті, ол егер кене бұл паролымы сәнтіме керектақ болылаға дейі бетер. Кербет. Кербет, кері оқтақты. Үйдәбәдім. Ми тарифка. Вот он перевозчик, он наверное, когда тарифен хайр там он, например, роль же тарифен по ромке не мигель дрена пле. Он на киле. Кто бедрый был, дар был ладить, чага на индоружа. Расплатно вот там нар. Что тарифа то до чужой бер был, эвери гарри тие. Эвери эвери тие. Вот это вон киде бахам был, эвери гарри тие. Это не то, это
Хавакум сухти битер курдук. Канавар бу көлө он солис кайстуат министерстве те билитке нумар булла хаттиим биронун этинне чи бу көрөчүлөр холубра ытымнен туран этинер хатилере эти мене бул батак булла ди. Не хин билитке бу хатынын тугаран уруктагы ту булуду толку дохтай. Муну ке хаб. Эки тенче он алта Аллаха бир мея хубете. Тарифын эте. Например, пуши сонун гасетай. Онтон эки мея хатак суте. Онтон этергалы онтон бу уйыл бир меянын уддаты ди хаб. Бигеха. Олен, например, конечно. Бир механы дәте сөтүтмә. О, ну отдельно тон бу тарифын ата моны олык үсмәх кардинальный дәвәдә яхап, например, уже крамасына, например, уркута төтмәх бием уларны бу кибекке 5-кә 6 мәх бием ата сөтә кимә яны. Онтон бу ел бу, например, он тугы теме кимә яны үлдәмен дәди. Үсмәх. Үсмәх, үсмәх аны тәсәмир дә олен әтергәле бу Кеджик перевозчик, бейте бирбит расходные кили, например, ваши бигон алтуем брыган, дезяхте ате, например, фибе брыган ден, вообще тригалы бу оптимальный вариант, качахтан алрухт. Ага, все, вчера, короче, нахол бывут, если будете тёки хана. Алло. Алло, дорогой Роб. Роба. Итак, я хочу сказать, что один автобус может быть на хитрен дебилин, что нехилиня обранан лэрогады. Он полагробы дыган, лаке хабель шаста, Русистан Алрайдерсен Сабрылык Собуғынан киевіпті. Идеби плана кеплоқтайсы таасамарын бейлі кипкакка баран қалып. Он қолабыр айтан, кеха бара жүзіпінен расписайлысы тұрғыдан мәртті қолабыр автобуның жылы 35 кейдер бұл автобус құрыдығын тауыштығырын. Бұл құраттан еді. Он үйден жүй байды көрді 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 Транспортер сельбегейлері көрді көрді. Үшті түйелері көрі, сампалай өкселері үшітайында дәмелері көрді. Сәп мақталы рен келбек кәр. Үші ба вопрос кәләді қайып, мұнда тәтергілі білім бұд темір ол бұд кәлбедің дәйінен хорғор, темір ол жыды пойыз бұд хорғор тұн қойдан кәдір. Мұнда тұн ағайық, ол 30 мүйте, например, хорғорда част, оны ол рукавишнике ол рейсен орор, оттон соответственно ики сергирер, ики сюю сергирер, например, орор рейселер имеет тергелы картык смещайсен олар дехаеп, мунна болла тергелы мухол бағынан отта тергелы беге бәвтер контролгылық бұд, он отын мұны дашы отын мұны вегасе кемегер отын көнерім берек біттен мұны отын бәвтер әлі лақ бұд. Оны тағынан ол Московская денес бұд өмейтенгөл листақтырына тергелы бир судно так сватай, ки судно имеет асар куда куда мен он не решение. Чем он их стыковка то гембир бар болот где? Обо о тут без ки келан халан хал. Да, ну он не кох побатен гадам, ну стыковка то именно бу организация на урхта. О том халу баран халар туга нере, хеги итар кхтаха то бу автобус жанда нагалун ген. Кини баран халар туга нере, тон кини этергалы бир час бир тюр бар, бир час бир тюр. Время тория. Время тория халар. Улим булат этергалы манна уже валдай дербутыр, уже скоростной судно ларга жанр то кирендер гембир местелерим булалар ба. Це беремі біт, олық бітті. Бұл паромдары сағылығы денгі қығыстық, етек соққар әсімен қалайш. Еті бүлі әңір болын, хандығағы болын, еті не чағынайдыр лейлілер, өте бары чағынайдыр дейді бітті. Олғынан барын не білі кетәхінлері еген қолар келінлер бәлер талбыттығының хенджей бар. Еті не қадды әме контролу бітті. Оты мен тұқ тех бұмағарым. Әтір ғалы маңны әпетністәк администрация өлігеттерін кітті, перевозшіктері кітті, түн маңны көлі бары тұрады дейхай, постоянно. Оны нұзығынды оны ғандар бұдың кітті еміне тәңе тақсан көрін біребек келен, кем лицензиялақ, кем маңны қуанны көрілдері маңны жалып алан, администрация Ленская бассейна капитан ем барытын тәңе өлігалыру Поровне переправа людей дела дихаев, еще и перемендер, например, баллар дихаев. Том под тюр, то есть регалы имеют определенный вопрос тар баллар, мы на экипировщик баллар, скударный ракин, мы на тун хорор, то вопрос тар ускачилер, мы на тун администрации какие-то тенге улевить дихаев. Чего кто жалтылар? Аммага, например, лорпа перевозчик, какие-то то есть регалы буасуками, аспетный дела ты кирен имею, хотя у людей дела им курен. Білсен тұрады ақпыт, мұнда тұн расписанияны оқты тұға өттеділер, перевозшік. Мұлен тұн барының көтті өлі бары тұрады дейхай. Манда көрәтші құры бұтын еті өйтерін көбістемесе, бейді төрі бәр үстейінші, аныңызғы төрінен көлі бір әтті тәйіншіні көрді өтілер дейін. Хығына қалып бұңдыр болағына, әте әге рекомендация атыттан үрдеппіп болақтырына қанда білсел
транспортная прокуратура бир сих транзип, он на тон. Инсюдерлер. А инсюдерлер, он на то сутка бир транзип полади, превышает авторди. Сабиюгин, биюнги тема будет биене, бу паром саната айдардахкайре тюхере кайдагиден болла. Олата билинги тругунан, бу биюнги кестиби тюмине курдахпетне кедик, джон айдардагне эре хамсиркх так бухлах. Чахни дер боллахна. Тон бисмиахтен, бисмиахот ярбитретон, этергелла то. Кратко протестно дихает, можно то перевозчик бьет он гуанатан, ну бьет он чуя натан, то ну тахар будет, ну то тенге то гуар будет, мы проговорили, то дальше то не любим лопать. Сэп, махтан навод, бьем келен кестик, кто будет тигар, дом будет тигар, где бахарем бьет будет тигар, он на кенду корачлер бьет, болгон кенду будет тигар махтан навод, барта, это не удалось бахарем, кирсаходи.